Haleluya, haleluya. Awut ke Bɛ̈nydït. Nɔŋ kɔc diäŋ cä ke tïŋ. So, wek cä ke muɔ̈th, wek cä ke loor, në rin ke Yecu Kritho Bɛ̈nydït. Amin. An nyan kuɔcduɔn Ayak, Rebecca Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth. Ka ye rin cä, an Yecu Kritho wɔ ya gam ke duläŋde. Wɔ bï Nhialicda, abuk kɔn piɔ̈ɔ̈ny. Abuk piɔ̈ɔ̈ny ë diɛɛr ke rou, ku ka ba ke ker të cïn music, ku wɔ bï jäl lɔ ë këdɛn bï wɔ thïn. Ɛn cï naŋ issue kenë wifi. Wifi ë rɔt thiëëk, ë rɔt looi adiäk. Ke kërë ŋuan ke jël en rɔt lëu cän jäl bɛ̈n live. So läŋkë Nhialic de pan nhial bï ye live bï cä la tueŋ. Rin ke Yecu Kritho Bɛ̈nydït. Amen. Din tueŋ buk kɔn ker ë dit 68, dit 68. Wɔ yɔ̈ɔ̈k ke Kërëthänooi jat ke röth. Cathkë we rem de tɔŋ. Cathkë we rem de tɔŋ. So kënë abën wɔɔk, wɔ bï piööny. Anyic din ka ba ker kenë ɛn. Jam. Kërëthänooi jat ke röth, cathkë rem de tɔŋ, tiɛm ager Yecu, ë wɔ lun ë ŋɔ̈ɔ̈r, ë Kërëtho Bɛ̈ny ye Malɛŋda, ye duŋ de tɔŋ, ya ke ɣo roi ŋim në ŋaar we, aye ɣo roi ke, ë Kërëthänooi ya ke röt da jɔt, cathkë rem dït de tɔŋ, tiɛm ager Yecu, ë wɔ lun ë ŋɔ̈ɔ̈r. Raan ye rin ke Yecu cɔɔl, aye Catan kaat, ë Kërëthänooi thäärkë, ya ke jaŋ rac tiaam, cɔɔt de lɛc ë cieŋ cɔk wiëk. Cieŋ de rɛɛc ku lueth, mɛ̈thkuɔ ya ke lɛc dït cɔl, ya ke diɛt kuɔn ket, ë Kërëthänooi ya ke röt da jɔt, cathkë rem de tɔŋ, tiɛm ager Yecu, ë wɔ lun ë ŋɔ̈ɔ̈r. Nhialic ë kanitha de, cath cï rem de tɔŋ, mɛ̈thkuɔ, mɛ̈thku röthda, biɔthku kɔc cï thiëi, wɔ cï lëu ke tɛ̈m ë kɔ̈u, wɔ ye kuan töŋ rïïr, yuku man ë ŋɔ̈ɔ̈thku piɔ̈ɔ̈thda, yuku man ë nhiëër, ë Kërëthänooi ya ke röt da jɔt, cathkë rem dït de tɔŋ. Tiɛm ager Yecu, ë wɔ lun ë ŋɔ̈ɔ̈r. Gölkë Melek aye riääk, thöckë na cie cieŋ, kanitha de Yecu, ë cäŋ lut athɛɛr, wël ke Yecu cï ke lueel, acï mär bï lëu, acïn riɛɛr ye Catan kan lëu, dum kanitha piny, Kërëthänooi ya ke röt da jɔt, cathkë rem dït de tɔŋ. Tiɛm ager Yecu, ë wɔ lun ë ŋɔ̈ɔ̈r. Jat ke röth wek kɔc ë rëër, ya ke mat në rem, yuku mat në dïnda, dïn töŋdɛn de tiam, dɔ̈ɔ̈r ku lɛc ku riëëu ëya. Abuk yen mathiëc, dïn de Melek, dïn de Kërtho, dïn piɛth nhial ku piny. Kërthiano ya ke röt da jɔt, cath ke rem dït de tɔŋ, tiɛm aget ë Yecu, ë wɔ lut në ŋɔ̈ɔ̈r. Hallelujah. Praise the Lord. Ë dïn aca piŋ. Ë dïn piɛth arëët. Ë dïn wɔ encourage. Ë wɔ encourage wɔ Kërthianoi. Bu la tɔŋ, ku bu tiɛm ageer bu kuany cök. Dïn ciëën ba ker, ë dït 92. Aya col ë kɛɛr ë dïn, acan ë dïn piɛth arëët. Ë dïn ë wɔ yɔ̈ɔ̈k bu ŋiiny. Because ë thaa kɔɔr ŋiiny. Kɔc ke Nhialic, ku awuut ke Nhialic, ku Kërthianoi, anɔŋ kä ɣɛɛt kenë keek, ku cath ë kɔc riɔm, ku dhël acol, but aluel abuk ŋiiny. Në ŋö? Wɔk wɔ cï ke yiën tiam, ku Yecu Kërtho, Yecu Almaciak tɔ̈ wɔ nhïïm aɣer. So dhëlda aɣer. Ë jam ëlä, ŋɛɛny ke wäthii duɔ̈k ye kan riɔ̈ɔ̈c, na cak dhöl duɔ̈n cuɔl cït wɛ̈ɛ̈r, anɔŋ ciëër ye kɔc gɛm ŋäth tueŋ, yak yïth looi yak Nhialic gam. Na cak dhöl ya ŋɔny ye kɔc riɔm, ku mec thar në kɔc nhïïm tueŋ, cath ke thïn në ŋeeny në piɔ̈ɔ̈th riɛl, yak yïth looi yak Nhialic gam. Nyaai ke dhuɔ̈m ku mɛt de kɔc wei, nyaai ke ka ye riɔ̈ɔ̈c në ɣɛɛr. Na cak ya man, na cak ya tiam, yak yïth looi yak Nhialic gam. Ya ke kum ya ŋɔ̈ɔ̈r në piɔ̈ɔ̈th riɛl, nɔŋ yic dɔ̈ɔ̈r ku nɔŋ yic ɣɛɛr. Anɔŋ ciëër bï dhölda meric, yak yïth looi yak Nhialic gam. Anɔŋ kɔc bï we man, kɔc bï we nhiaar, kɔc bï we ya dhom, kɔc bï we dɔl. Jany ë rɔt në raan ku ɣoi biäk tueŋ, yak yïth looi yak Nhialic gam. Ŋɛɛny ke wäthii duɔ̈k ye kan riɔ̈c, na cak dhöl duɔ̈n cuɔl cït wɛ̈ɛ̈r, anɔŋ ciëër ye kɔc gɛm ŋäth tueŋ, yak yïth looi yak Nhialic gam. Hallelujah. Praise the Lord. Again, awuut ke Nhialic, we cak loor, we cak muɔ̈th, we cak loor, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. An nyan kuɔc duɔ̈n Ayaŋ, Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛr, rin cien kanitha ni cɔl Rebecca. An bɔ̈ ba wɛ̈t Nhialic ba bï share kenë week, yen ke ɣɛn bɛ̈i ë Facebook nyin ë thaa thok ëbɛ̈n, wa wut ke Bɛ̈nydït. Ŋadï dɛn tɔ̈ wɔ thïn, buŋ dɛn tɔ̈ wɔ thïn ë buŋ Nyuuth. Na ye raan a kuany cök, ke ka nyic wɔ tɔ̈ buŋ Nyuuth, ku wɔ tɔ̈ cök dït ë 14, yen ka tɔ̈ wɔ thïn. An ë cï wëët wäär ë cä tek yic wäär. An ë cï wëët cök tök agut cï cök 11. Ku wɔk ë kööl wɔ bï gɔl cök 12, ku lɔku kɔ̈ɔ̈c cök 20. Yen ke cök dït ë 14 ë kënë ëbɛ̈n. Abäär, ku ka nɔŋ yic ka kɔɔr, ka cuk kɔɔr buk ke nheth nhïïm. Anɔŋ ka kɔɔr bï ke lueel bï ye piɛth. Can Nhialic de pan nhial, buŋ nyuɔɔth, aye kɔɔr bï laar bï ye piɛth. So, ku ka cï Okay. Kääckë, an bï bɛ̈n, an bɛ̈n. Alo, wɔ wut ke Bɛ̈nydït, malec, anɔŋ ka juëc kɔɔr bï wɛ̈t Nhialic bï riɔ̈ɔ̈kic. But të kënë abï la tueŋ në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wɔk, wɔ tɔ̈ buŋ nyuɔɔthic. Ku ë nyuɔɔth cök dït 14. Abuk kueen ye köölë, wɔ bï gɔl cök thiin 12, ku lok kɔ̈ɔ̈c cök thiin 20. So wɔk wɔ bï la tueŋ, ku läŋkë acan bï wëëtë, wɛ̈t Nhialic bï la bï ye köölë, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Bible ajam ëlä, aluel liɛɛt de piɔ̈u de kɔc cï thieei kë. Kɔc ye löŋ ke Nhialic muk, ku gäm de Yecu. Guɔ röl piŋ nhial në jam, ye gäär. Wë ya kɔc cï thieei, kɔc ye thou në Bɛ̈nydït në ye mɛɛn, ala gut. Ee yic, alueel Jɔŋdït, yen ke ye lɔ̈ŋ, yen ke ye lɔ̈ŋ, yen ke ye lɔ̈ŋ në luɔiden, luɔiden ë ke biɔɔth. Guɔ nyin jɔt, ku ŋëmkë, nɔŋ piöl ɣer, ku tɔ̈ kë cït Wën de Raan rɛ̈ɛ̈r në piölic, ke ceŋ göl de wën jënë ë yenɔm, ku mu wɛl moth në yecin. Ku bɔ̈ malaika de bei luaak, ku cɔɔl kërɛɛc në piölic në rötdït, ë bɛ̈i wɛldu bei, ku tëmë, kööl de tëm ë bɛ̈n, rap piny aa luɔk. Go kërɛɛc në piölic, go wɛlde cuat piny, go piny tem. Ku bɔ̈ malaika de bei luaŋ de paannhial, ke muk wɛl moth aya. Go malaika de go bɛ̈n bei tëde kän de köc, ke nɔŋ riɛɛr në mac, ku cɔɔl ke nɔŋ wɛl moth në rötdït, jiɛɛm, ye bɛ̈i wɛl moth du bei, ye bɛ̈i wɛl moth du bei, ku tëmë nɔl de abiɛi de tiɔp nɔm aa thök në luɔk. Go malaika go wɛlde cuat piny, ku tem abïny de tiɔp nɔm yic. Ku cuɛtkë në këde, ku cuɛtkë në këde nhiɛɛcic, këdïït de nyiɛɛny de pïu ke abiɛi, yani kë bï nhiaac, nhiɛɛc de pïu ke abiɛi, de ɣöök de Nhialic. Go lɔ nhiac bï yic në baai thok. Go lɔ nhiac bï yic në baai thok. Go riɛm bɛ̈n bei në këde nhiɛɛcic. Go riɛm Go riɛm cɔp abï pek ajɔŋköör thok, thiëŋ piny agut meel ke 72. Ë kë ca kueen tënë, ë wɛ̈t Nhialic, ku Bɛ̈nydït aye leec. Anɔŋ kä cï riɛm riɛm, but abï röt piŋ apiɛth alë të la ɣɛn wëët. So, So, awut ke Bɛ̈nydït, buŋ Nyooth, ee buŋ yen kɔc juëc riɔ̈ɔ̈c ë wëëtde, ku kɔc kɔ̈k aa riɔ̈ɔ̈c ë piŋde. But acïn këde riɔ̈ɔ̈c tɔ̈ thïn. Nhialic de pan nhial acï lueel ku lueel ëlä bï ke wël ke bï ke laar biic, ku bï kɔc ke piŋ. Ku yen ke ke leer wɔ buŋ Nyooth biic. Buŋ Nyooth apiɛth ënɔŋ kɔc cï Nhialic gam, ku ke bï rac ënɔŋ kɔc kën Nhialic gam. Ku yen ke, ku ka nɔŋ yic advice, anɔŋ yic kë le Nhialic yïn, ku anɔŋ yic kë le Nhialic wɔɔk. Yen ke ke yen diëk arëët, piath, acan buk piŋ kë luel buŋ Nyooth. Ke wɔ kën guɔ la wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, wɔ bï Nhialicda abuk dhuɔl lɛɛc. Ku bï wɔ gël në ka ye kör bï röt gɛ̈ɛ̈r ë wëët de Nhialic yic. Bï wɔ gël në keek. Yïn ku ɣɛn bï wɔ gël ë Nhialic de pan nhial. Apiɛth lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔɔtda tënɔŋ yïn. Baba, Wun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, Yahweh. Yïn dhuk wɔ lɛɛc, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Nhialic cï wɔ gël ke ruɔ̈n ke bɛ̈n, ba wɔ bɛ̈i ëkööl cït kööl, Baba. Acie riɛlda, ke nhiëërdu ke kacdun de yïpiɔ̈u, Baba. Ku ayeku lueel thaa thok ëbɛ̈n, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Aca wutku, ca tïŋ kööl cït kööl. Ke yïn ka yeku thiëëc, yïn Nhialic, ba wɔ ŋɔ̈ɔ̈r. Ku ba wɔ nyuɔ̈th piɔ̈ndu, ba wɔ yiɛ̈n piɔ̈n jöt, ba wɔ yiɛ̈n nɔm jöt, ku ba wɔ yiɛ̈n tiɛɛu jöt. Acan kek akä, acuk ke lëu të cïn yïn, acuk ke lëu të cïn jɔŋdït la jik. Wɛ̈tdun leer biic, acïn raan lëu bï piŋ të cïn jɔŋdït la jik. Tɔ̈ kenë awutku, ku ka cïn raan lëu bï luɛɛl biic të cïn jɔŋdït la jik, kenë awundun bï laar biic. Yen Bɛ̈nydït kac piɔ̈u, anyicku yïn riɛl. Yïn cï kë tɔ̈ piny nɔm tënë aca tiaam, ku yïn cï wɔ ye riɛɛr, ku yen ka cïn wɔ bɛ riɔ̈ɔ̈c, yen ka yen wɔ ŋeeny ë thaa thok ëbɛ̈n, ku bï wɛ̈tdu bï laar biic. Ku yen ka yen awutku ŋeeny bï ya Kërthanoi, ku cï riɔ̈c. Ayen Bɛ̈nydït, anyicku, man adë kë yïn ë tɔ̈ kenë wɔɔk ë thaa thok ëbɛ̈n, yen yïn dhuk wɔ lɛɛc. Yïn thiëcku ba tɔ̈ kenë wɔɔk në ye thaa, ba ke kɔɔr bï röt gɛ̈ɛ̈r wɔ nhïïm, ba ke nyaai, Baba, në riɛldu. Wɔ cie riɛl, wɔ ye riɛl të tɔ̈u yïn kenë wɔɔk, ku na liu kenë wɔɔk, ke wɔ cie riɛl. Yen yïn thiëcku ba tɔ̈ kenë wɔɔk ye thaa, ku bï wɛ̈tdu bï la biic në riɛldu, ku bï awutku bï piŋ në riɛldu, ku ba cuɔm ke piɔ̈ɔ̈th në riɛldu. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Thank you so much, awut ke Bɛ̈nydït, wɔ bï jal a tueŋ. Wɔ cï kuɛn ë nhiaŋ ë buŋ Nyooth, cök dït 14, ciɛɛr ë gɔlku cök thiin 12, ku lɔku kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 20. Na ye raan ë yïn cï piŋ ë wëët diä, usbua diäŋ wäär cï lɔ kä, ke ɣɛn cï wëët ë cök 1 agut cï cök thiin 11. Ɣɛn cï bï lɔ thïn arëët ë summary, acan kë buŋ Bible ë cath kë kuany cök. Cath kë kuany cök. Ku na cu ye wuɔ̈c, raan ë liu wäär, Ke kë bï lueel ye köölë, acï bï lɔ yen nɔm apiɛth. So yen ke kë yen dik, aca piŋ ë wëët wäär, ke wëët abï kony arëët. Ku yen ke yen dik, acan bï raan bï ya tɔ̈ athok ëbën, ku Nhialicda abï wɔ kony. Bible ë jam tueŋ wäär. Aa kɔc ye ke cɔɔl 144,000. Ku ka ye thoŋ Jiëŋ aye lueel bian abur 144,000. Ë yï kɔc arëët ënɔŋ ɛn ë thoŋ Lëŋgëlith. Ke kɔckë, aa kɔc cï ke jar nhial, ku ka kɔc tɔ̈ kenë Yecu Kërtho. Aa kääc, acï Jɔn ke tïŋ ke ke kääc kenë Messiah ë kut de dhiɔn. Ke kɔckë aa ke yiën cin de Nhialic. Aa kɔc cï luɔi piɛth acï looi, go ke yiën nhïïm, cin de Nhialic ë gäär ke nhïïm. Ku ka ye rin ke Wun, ku rin ke Wä, aa ke gäär ke nhïïm. Aa kɔc cï Nhialic ë lon piɛth looi tënë pinynhom, ku jiɛɛr ke nhial. Ku yen ke kë ye kɔc juëc lueel, aa ke nɔŋ pïïr athɛɛr. So ke kɔckë aa kɔc cï lɔ në pïïr athɛɛr yic. Ku lɔ leer ke pïïr athɛɛr yic, acïn wɔ piŋ thïn. Lueel aka ye kɔc ë ke ye Nhialic kuany cök ë thaa thok ëbɛ̈n. Të leer nyɔk thïn ka kuany ke cök. Ku ka ye kɔc ma, meaning that aa ye lööŋ ke Nhialic ayek ke kuany cök. Ku ka ye wɛ̈t Nhialic ayek piŋ, ku loikë. Ku ka cïn lueth ë ke ye ke yök ke thok. Ku kek aka cïn wɔ ke jam, acan ke jam arëët, ku ɣɛn cï bɛ jam thïn. Kek aka, ku ka luel aka ke kën thöny kenë diäär. So kek aka, ku jɔl a kɔ̈k juëc kɔ̈k, kek acɔk ke cä lɔ nhial. Acïn wɔ ke jam wäär, Nhialic de paan nhial akɔɔr kɔc la car, ku kɔc ë cath ë dhëlde yic, kek aa kɔc bï lɔ nhial. An cï wëët thïn arëët, ku malaika ayadäŋ, luel ka nɔŋ malaika cï bɛ̈n, ke muk ŋadï, ke muk wël piɛth, ku ka wɛ̈ɛ̈t. Awëët kɔc, aluel, yak Nhialic, yak riɔ̈ɔ̈c Nhialic, yak Nhialic, yak nhom, yak Nhialic door, yak Nhialic riɛu. Në ŋö luk ë bɛ̈n? Thaa ë luk ë bɛ̈n. Ku kakë wä wut ke Bɛ̈nydït. Nyooth, buŋ Nyooth ë cï kum, ë tɔ̈ ke kuɔm. Ayen ke yen riɛɛr ë tör, bï kɔc thɛɛr ɣɔn bï piŋ. But aluel abï jäl lieu thok, të cïn ëkööl cïn thiɔ̈k. Ku yen ke kë cï lieu, aka luel ya yak. Ku yen ke kë cï lieu, aka piɛŋkë. Yen ke kakë, yoku Nhialic de paan nhial dhuɔ̈k lɛɛc. Acɔk wɔk cä nyic kakë, can kööl ciëën, aye luel kööl ciëën ë thiɔ̈k. Ku ka kɔɔr bï kek kakë looi. Ku judgment ku le bɛ̈n, ke kɔc abï puɔ̈k kenë Nhialic, ku ka cie puɔ̈k piɛth. Të ben kɔc cï cin de jɔŋrac lööm, cɔl cin de lɛ̈i. Kɔc cï cin de lɛ̈i lööm, kɔc cï cin de lɛ̈i lööm nɔm thok, ku kɔc cï cin de lɛ̈i lööm ke cin, ku cï ke gäär nhïïm, rin ke lɛ̈i. Ke kɔckä, aluel aka bï gum many aberic. Acïn wɔ ke jam wäär. So kakë, ke ka ke loi röth. Ku ɛn cï bɛ lɔ thïn arëët. Na jɔlku la bɛ̈n ë cök dïït ë 12, ke Nhialic de paan nhial in summary, Bible ajɔl wɔ yɔ̈ɔ̈k, ajam kenë yïn ku ɣɛn, ku ajam kenë kɔc cï thiëëi. Ajam kenë kɔc cï thiëëi. Aluel kɔc cï thiëëi, aluel liɛɛr piɔ̈u. Aluel kɔc cï thiëëi, akɔɔr liɛɛr piɔ̈u. Can guɔm atɔ̈. Guɔm abɔ̈. Ëkööl ciëën, kɔc abï gum. Kërthianoi abï gum. Ku kɔc cï thiëëi, mïth ke Itharel, ku atë Itharel bï yök tɔ̈ miäk ya, abï gum. Can keek athuu jɔk keek. Ku yen ke cɔkda. Ku an bï la bɛ̈n thïn alä, Kërëthanoi aguum. Guɔ̈m Kërëthanoi aloi, ku guɔ̈m ben kɔc ke mi ke Itharel, guɔ̈m ben ke gum adu loi määth. Ku ke ba juiir alä. Yen ëtɛ̈ɛ̈n, so, Nhialic de pan nhial aye wɔɔk. Bu tɔ̈ ke wɔ lir piɔ̈ɔ̈th në ye guɔ̈m ben kɔc gum. Jɔn ë jäl bɛ nyuɔ̈th, ke lueel ëlä cï piöl acï tïŋ, piöl ɣer pak. Ku kë cï nyuc yenɔm, acït wën de raan, acït wën de raan. Ku yen, wën de raan abën wɔ bï jam thïn alä. Yecu Kërtho ɣɔn cïn Petero, cïn dutuuc thiëc, ku lueel ye kɔc lueel ya ŋa? Go Petero go lueel, yïn ë Kërtho, yïn ë Wën de Nhialic, ë Nhialic ye pïïr. So kënë acuk piŋ. Mana tuɔ̈c yen, yen Kërtho, yen ke nyuc ë piöl nɔm aya. Ku ka buk bï tïŋ alä, wɔ piŋ thïn arëët. Malaika ye bɛ̈n, aluel malaika ye bɔ̈, ku yöök Wën de raan, man yen cï nyuc ë piöl nɔm. Acï yɔ̈ɔ̈k bï wɛlde bï lööm ku bï tem. Anɔŋ, aye thoŋ Lëŋgëlith aye cɔl sickle. Ë kënë aca tïŋ ɣɔn paan ë Jiëŋ kan koor. Akuɔi Yecu cɔi wɛl ke nɔŋ rinken kɔ̈k. Ë tɔ̈ ke cï gööl ë cä lä. Acït man a tïŋ pɛɛi ke të thiin ë jäl ɣɛɛr, ë tɔ̈ ke cï gööl ë cä lä. Ku ke tɔ̈ ke moth thok ke lɔŋ thïn, ë tɔ̈ ke moth thok ke lɔŋ thïn. Ku ka yen ë tem. Ë kënë, yen ka ye thoŋ Lëŋgëlith ye cɔl sickle. Ku thoŋdɛn ë Jiëŋ, yen kë cï luel ke wɛl. So, na ye yen ye wɛl, ke yen ka. Ë kë cï rɔt looi, kë cï rɔt gööl ëlä. Ë nɔŋ kɔc bï nyic apiɛth. Ke we yɔ̈ɔ̈k, cï malaika lueel, alueel ë tɛ̈m. Piny nɔm ë luɔ, ku anyicku luɔ de piny nɔm yeŋö? Ë luɔ rac. Ku ka buk tïŋ alä, yeŋö cï yende? Ë ye tɛ̈m ë yic. Acie tɛ̈m piɛth, ë tɛ̈m ë luk. Ë tɛ̈m ë luk, wa wut ke Bɛ̈nydït. So yen, ë summary thiin koor, ë kaar ba lueel, lakin wɔk, wɔ bï jäl lɔ ë Bible yic. Cök ba cök, wɔk wɔ bï lɔ thïn. Ku buk piŋ yeŋö le Nhialic yïn, ku yeŋö le Nhialic ɛn. Nhialic ajam kënë yïn, ku ajam kënë ɛn. Acuk piŋ nhiɛɛr tënë, ë cök thiin 12. Cök thiin 12 ë wa yɔ̈ɔ̈k, ku lueel ëlä, cök thiin 12 ajam liɛɛr de piɔ̈u de kɔc cï thieei ke. Kɔc ye löŋ ke Nhialic muk, ku gäm de Yecu. So, guɔ̈m atɔ̈, ku guɔ̈m abɔ̈, ku ka tɔ̈ man ë nɔŋ kɔc kɔ̈k, ku ka bï bɛ̈n ya ë nɔŋ mïth ke Itharel. Yen guɔ̈m, can lɛ̈i wäär yök cïn wɔ jam, abï bɛ̈n, ku ka bï piny nɔm abï kuum, ku ka bï mïth ke Itharel abï ke dhom, ku ka bï tɔŋ looi kenë mïth ke Itharel, të len ke rɛɛc, wɛ̈tden lueel, të len ke rɛɛc, ka bï tɔŋ looi kenë ke, ku ka bï ke nɔ̈k, ku kɔc abï thou. Ë kënë acïn wɔ piŋ thïn wäär. Ba Nhialic ajɔl ɛn, ku yïn ajɔl wɔ yɔ̈ɔ̈k. Wɔ kɔc cï Nhialic gäm ëmɛn. Guɔ̈m atɔ̈. Ku guɔ̈m akɔɔrku, kɔɔr Nhialic buk lööm apiɛth. Akɔɔr buk tɔ̈ ke wɔ ye piɔ̈ɔ̈th liɛɛr, ë ye guɔ̈m ben wɔ gum yic. Ë guɔ̈m ben wɔ gum wɔk, akɔɔr liɛɛr piɔ̈u. Acan na cuk piɔ̈u lir, ke wɔ cï tɛm. Mïth ke Itharel ɣɔn cïn Nhialic de pan nhial cïn ke la bɛ̈i bei piny de Egypt. Gokï bɛ̈n ku yiɛl ke röt keek. Gokï, go cïn liɛɛr piɔ̈u tɔ̈ kenë keek. Gokï piɔ̈u riääk, ku jiëëmkï Nhialic, ku jiëëmkï Moses. Nhialic de pan nhial akën piɔ̈u bï miɛr. So, ke käkä aben wɔ ke example ya lööm. Na yoku tɔ̈ në guɔ̈mic, cï jɔŋrac cï guɔ̈m bɛ̈i, ke wɔɔk akɔɔr buk ya tɔ̈ ke wɔ lir piɔ̈ɔ̈th, ku ciɛ̈t man ë Jup. Ku cu Nhialic de pan nhial cu bï ya gɔ̈k. Në ŋö yen akony wɔɔk? Ë Itharel ɣɔn ë kony, ɣɔn le yen ë bɛ̈i bei piny de Egypt, ë bï bei piny de luɛɛk. Nhialic de pan nhial, ëmanë anɔŋ guɔ̈m abï tɔ̈, but akɔɔr bï kony. Akony yïn ku ka kony ɛn. So, akɔɔr buk ya lööm ë maath, ku buk piɔ̈ɔ̈th ya liɛɛr, ku buk Nhialic de pan nhial buk cä loi londe, agut të ben wɔɔk bɛ̈i bei në ye guɔ̈m yic. Ë yadë, na jälku lɔ, ë ŋadï cök thiin 14. Ke guɔ̈m gum wɔ, acie guɔ̈m rac, aye Nhialic de pan nhial acï jal lueel, alueel guɔ röt piŋ nhial në jam, ye gäärë, ku ye kɔc aa ye thieei, kɔc ye thou në Bɛ̈nydït yic, në ye mɛɛn agut, ala gut. Ca tïŋ, ee yic alueel Jɔŋdït, yen ke ye lɔ̈ŋ në luɔiden, luɔiden ë ke biɔth. So, Nhialic de pan nhial aa ca gum, alɔ ba thou, ke ka ye lueel ë guɔ̈m ku thuɔɔu raan ë thou në Nhialic yic, abï naŋ athiɛɛi, abï naŋ athiɛɛi, we awut ke Bɛ̈nydït. Kɔc aa ye thieei, kɔc ye gum, ku ye ke tiam. Kɔc aa ye thieei, kɔc ye thou në Kërtho yic. Në ŋö? Alueel ka ye luɔi piɛthden ë ke biɔth. Luɔi piɛthden ë ke biɔth cök. So wa wut ke Bɛ̈nydït, tɔŋ loi rɔt tëtënë man ë piny nɔm. Acie tɔŋ kɔc. Yen ke kënë ca piŋ ë dït tëcë. Alueel a dhël abï riäm riäm. Ku dhël abï cuɔl. Ku dhël abï kɔc nuan. Abï naŋ kuɔɔth, ku abï naŋ kɔ̈k juëc kɔ̈k. Acan bï kɔc ya dhuɔ̈k ciëën. But kënë aye lueel aduɔ̈kë gam. Acan wɔk wɔ bï naŋ lɔ̈ŋ në kööl ciëën. Wɔk Kërthianoi, kɔc abï lɔ̈ŋ. Ku kɔc abï la cieŋ të piɛth. Kɔc abï la cieŋ të piɛth. So guɔ̈m, dunku guɔ̈m ë lööm ke ye kërac. Dunku guɔ̈m ë lööm ke ye kë cïn Nhialic cïn wɔ waan. Nhialic akën waan, ku Nhialic akën waan. Anɔŋ situations kɔɔr ben wɔ ke ya la diu, ku Nhialic abï londe looi. Abï londe looi, cï man ɣɔn cïn londe looi ënɔŋ mïth ke Itharel. Ɣɔn cïn ke bɛ̈i bei piny de Egypt, mïth ke Itharel akën ke cïn ja. Akën ke cïn ja. Acï Nhialic, acï bï looi alɔ bï ke bɛ̈i bei, alɔ bï ke laar panɔmden. Ku yen ke cɔɔkdu ye köölë. Ayoku Nhialic gam, yoku Yecu Kërtho gam, ku yoku piŋ thok, ku cu ye lëëth, ku cu ye piɔ̈ɔ̈th riaak, ku cu ye luui, goku guɔ la jäl, ku goku dhuk piny nɔm. Ke Nhialic de pan nhial abï londe abï looi, ku ka bï wɔ bɛ̈ɛ̈i bei, ku ka bï wɔ kony. Cï man ɣɔn cïn Itharel kony, ku le Itharel le yiën panɔmde. So, raan ë gum ë Kërtho yic, ë naŋ ariɔp. Ë naŋ ariɔp. Agut cï raan thou, ë naŋ ariɔp. Ku ariɔp, yïn ë la lɔ̈ŋ. Ku jël ariɔp juëc kɔ̈k tɔ̈ buŋ nyuɔɔth yic. Ata ariɔm, yïn ë la lɔ̈ŋ. Në ŋö? Ke piɛthkun, lon piɛthdu ë yï kuany cök. Luɔi piɛth, luɔi piɛth ë yï kuany cök. Yen ke kë cuk piŋ tënë manë. Yen awut ke Bɛ̈nydït, yoku luɔi piɛth, yoku looi. Nhialic de pan nhial akɔɔr buk luɔi piɛth buk ya looi. Ye kɔc nhiaar, ye Nhialic riëëu, ye riɔ̈ɔ̈c Nhialic, ye Nhialic luɔ̈i, ye thok cïn lueth, ye kɔc päl kärɛcken, ye piɔ̈u liɛɛr të lui yïn kërac, ye kɔc kony. Luɔi piɛth adït arëët, ku agäk arëët. Ku yen ke ye Nhialic de pan nhial aye kɔɔr nɔm wɔɔk. Ye lööŋ ke riëëu, ye piŋ thok. Luɔi piɛth, aluel ke yï kuany cök, yen ke kën ye ca piŋ. Ku yïn ye yen lɔ̈ŋ. Luɔi rac ë temporary. Ë ciɛ̈t kënë aba këdu guɔ̈ɔ̈r ëmënë, ke yïn lɔ ku niɛn ku luel ca piɔ̈u miɛt. But ke cïn kë ca looi, ë rɛɛc yen ka ca bɛ̈i ë yï guɔ̈p. Ke rɛɛc yen ka ca bɛ̈i yï guɔ̈p. Luɔi rac ë temporary. Ku ke kërë kɛc piɔ̈u, ku ke kërë leeth, ku ke kɔc, acï kɔc yen ke piɛth akööl ciëën. Cï kɔc yen ke piɛth, wa wut ke Bɛ̈nydït. Yen ke kɔc kuany cök ë luɔi piɛth, luɔi rac, acï wɔɔk ë kuany cök. Aluel Nhialic de pan nhial, aluel happy. Të thiëëi ë thoŋ Lëŋgëlith ë miɛt piɔ̈u, aluel amiɛt piɔ̈u yï raan ë thou në Kërtho. Aluel ayïn bï yen lɔ̈ŋ. Yïn bï lɔ̈ŋ në luɔidu. Yïn bï lɔ̈ŋ në luɔi piɛthdu. Ku luɔi piɛthdu në ayï kuany cök. So ke yen wa wut ke Bɛ̈nydït. Kakë pinynɔm aaye ka ye quick, ku ka ye ka dhuɔɔm. Luel aguɔ̈ɔ̈r këdu, guɔ̈ɔ̈r këdu, acan yïn, acan bï raan dɛ̈ bï tïŋ. Man adë ke yïn, yïn ë mathɔn. Duɔ̈n looi kënë. Ke kakë, aa ka ye kɔc lɛɛr wei, aa ka ye kɔc lɛɛr wei. Aa kɔc nyaai ë cieŋ de Nhialic yic. Aa kɔc nyaai ë cieŋ de Nhialic yic. Ke kaka. Ka ye mɛnh raan ke looi riɛɛtde, aa kɔc nyaai. Nhialic akɔɔr käc de piɔ̈u. Akɔɔr buk piɔ̈ɔ̈th ya käc. Yoku naŋ dɔ̈ɔ̈r ë wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku dɔ̈ɔ̈r, ë dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. So Nhialic de pan nhial, yen ka na cöl ku yen ë piɔ̈ɔ̈th kuɔ yiic, ke abï wɔ bï kony ë ye kɛ̈i dït ë piɔ̈u, ë ɣöök dït, ku luɔi rac, ku cän rɛɛcic, ku idol, ke ka bï wɔ kony, abï wɔ kony Nhialic de pan nhial. Acan luɔda, acïn wɔ jam thïn wäär, luɔ mɛnh raan arac. Ku na mɛnh raan ye luɔ rac, ke ka cï lëu bï Nhialic nhom. Ku na cu Nhialic nhom, ke wɔɔk, ke Nhialic acïn kë piɛth yök nɔŋ yïn, ke yï wɔ cï Nhialic acu tïŋ piɔ̈u. Yen ke kë ye Nhialic de pan nhial aye lɛ̈k wɔɔk. So, yuku naŋ adöt, ku yuku kɔc riëëu, cu kɔc lar, cu kɔc maan, ku cu kɔc jɔl, cu kɔc dɔl. Ku yoku kɔ̈ɔ̈c në wël ke Nhialic yic. Ku ka nɔŋ kɔc bï bɛ̈n, cï man në cïn wek ke piŋ ë dit yic. Luel ka nɔŋ kɔc bï we maan, ku kɔc bï we ya dɔl. Abï yïn a dɔl ke cïn kërɛɛc, ke cïn kë tɔ̈ yï guɔ̈p dɔl. Ku abï yï maan ke cïn kë tɔ̈ yï guɔ̈p maan. But kënë, acan ke ka ye dhɔl riɔm riɔm kakë. Ke ka ye mɛnh ë Nhialic, ayek kɔɔr bï dhuɔ̈k ciëën. Ya kɔc mɛnh ë Nhialic ayek kɔɔr bï dhuɔ̈k ciëën. But yen, akɔɔr buk ke ya puɔl. Buk röt ya jɔ̈ɔ̈ny, jɔ̈ɔ̈c, jɔ̈ɔ̈c, cu bï ya lɔ në cän de kɔc ke piny nɔm yic. Ku buk ya tɔ̈ kenë Nhialic. Aluel abuk ya, ku buk dhël tueŋ buk ya ɣoi. Buk dhël tueŋ buk ya ɣoi. Ku yen, yen ka ben wɔ tiam. So, yuku guɔm atɔ̈ ye thaa, ku ayakë piŋ ayen kɔc juëc aa ye wëët ë guɔm. Ku yen ke cɔɔkdu, yïn acɔk ka ku piath ye köölë, ke ke nɔŋ thaa ben ë käŋ rac. Ku ke yïn juiir rɔt ë wël ke Nhialic. Juiir rɔt ë wël ke Nhialic. Yen ke ke ye Nhialic de paan nhial. Acï lueel buk ya tɔ̈, ke wɔ cï röt juiir, ke wɔ cï ɣönda cu yïk në kuur, ago wɔ cie jiëëu piny, wa wut ke Bɛ̈nydït. Go wɔ cie jiëëu piny. Na lɔku ë cök, yen ke, aluel yen, yen Wën de raan tɔ̈ në piöölic, ë cï nyuc ë piöölic. Aluel ka cieŋ göl de wën jënë në yenɔm, aku muk wɛl moth në yecin. Atïŋ, acieŋ göl yenɔm. Yecu Kritho. Ee yen, yen ka cuk piŋ nhial. Ee ɣɔn yen yï Petero thiëëc, ku jɔl a kɔc cï thiëëc ke dutuuc. Yen e lueel ye kɔc ke piny nɔm lueel ya ŋa? Go Petero go lueel yïn, yïn ë Kritho, yïn Wën de Nhialic pïïr. Go jal lueel Petero, ee kënë acï bɔ̈ nɔŋ yïn. Alueel ka Wä ke lueel en. Ku yöŋ yen Yecu Kritho lueel ya. Acan buk nyic, man adä ke yen acï wun lueel ë ke Wënde. So yoku gam në lueel, në yen jam ku lueel ye Wën ë Nhialic, ke yoku gam ke ye Wën ë Nhialic. Acan kënë abɔ̈ nɔŋ Nhialic, abɔ̈ nɔŋ wun, ku yen ke kë cuk piŋ, në cïn ë dhuɔ̈k nɔm Peter ya. Lueel ke kënë abɔ̈ nɔŋ ë Wä, cï bɔ̈ nɔŋ yïn. Ë wun, yen ka jam ë kënë ë Wëndiɛ̈. So, kɔc jam ku yek jam, Yecu Kritho acie Wën ë Nhialic, wɔ bï jäl ke cök. Wɔ bï jäl ke cök, ku because keek, na cï Yecu Kritho cï gam, ke ka cïn tëde, ka cïn raan dɛ̈ bï bɛ gam. Ka cïn raan dɛ̈ bï bɛ gam. Ku raan cï Yecu Kritho gam ke ye dulɔŋde, raan aye lueel ka cï la paan nhial. Yïn cï lëu ba la rëër kenë raan cï gam. Yïn cï lëu ba la rëër wën yen. And so, yen ke, yen ë riɛɛr ënɔŋ wɔk, ënɔŋ kɔc cït man ë Muslimin. Muslimin man ë wɔk Kërëthänooi, ai wɔ cɔl kufar ë thoŋ la Arab. Aluel aka kɔc cïn din. A kɔc cïn din. Ai atheist. Ë thoŋ Lëŋgëlith, ai atheist. Ku keek, ai jam man adë, ke ke cïn kë ye cɔl Wën ë Nhialic. Aliu. So, manatu keek, ai keek, ai Nhialic, ayek lar, ë lɛ̈ɛ̈t kënë. Ë lɛ̈ɛ̈t. So wek, wa wut ke Bɛ̈nydït, akɔɔr buk ya careful. Anɔŋ kɔc kɔc dhom, ku anɔŋ kɔc kɔc lɛɛr wei. Anɔŋ kɔc bɔ̈, ku yöök yïn a Yecu Kritho cie Wën ë Nhialic, ke dun ë gam. Yecu Kritho ë Wën ë Nhialic, ku ke kaka, acïn raan lëu bï ke lɛ̈k wɔɔk ke buk ke nyic të cïn Nhialic. Mamadu ku babadu ku mïthëkɔcku na kën ke yï piööc thok, thok acï lëu bï nyic. Acan ke ka nɔŋ riɛɛr ben ke yï piööc. Wën ke cɔ̈k, na Yecu Kritho kën bɛ̈n, buɔk bï lɛ̈k ke kaka, ke wɔ cï riɛɛr ben wɔ kake paan nhial buk ke nyic. So yen akɔɔr bu jäl ë kɔc wɔ dhom cök. Bu jäl ë kɔc wɔ dhom cök. Ku bu lɔ, bu Nhialic, bu kuany cök. Cï ke kɔc kënë 144,000. Ku ke ya kuany cök aköl ku wakɔ̈u. Ku kueny cök ë Bible. Ai Bible aye ke kueen. Or na cïn Bible ke ka löŋ ke Nhialic, ɣɔn cï Nhialic ke yen keek, aye ke ke kuany cök, wa wut ke Bɛ̈nydït. Nyinyda, nyïnyden ben wɔ Nhialic nyic, atɔ̈ në Bible yic, ayeku yök në Bible yic. So yen ke kë yen dik, buk wël ke Bible buk ke ya piŋ. Na jëlku bɛ̈n ë cök 15, ë ka jam ëlä, aluel ku bɔ̈ malaika de bei, luaak, acï thoŋ Liŋgelith cɔl yakalo. But anyway, aluel ku bɔ̈ malaika de bei luaak, ku cɔɔl kërɛɛc në piöölic në rötdït. Ye bɛ̈i wɛldu bei, ku tëmë. Kööl de tëm ë bɛ̈n. Rɛp piny aluɔ. Ca tïŋ. So, manë, tëm abï rɔt looi ë kööl ciëën. Ku kööl ciëën alëu bï ya ke run diäŋ tɔ̈ wɔ ke thïn ke. Ku alëu bï ya run kɔ̈k bɔ̈. Acuk nyic arëët. But yïn ku ɣɛn, akɔɔr buk ya tɔ̈ ke wɔ cï röt juiir ë thaa thok ëbɛ̈n. Thon ë raan ë ke kɔc yic arëët. Ë dɔc bɛ̈n ë man thiinë. Nɔŋ raan cï thou tënë wäär. Thou kööl wäär Saturday. Ku ë raan maruf arëët tënë America. Ku akën bɛ̈i. Nɔm thou yut ëlä. Kɔc aa ye gäi man akɔɔr bï ja kuany kɔɔr cök. So, yen ka ye lueel, ana cï raan cï thou, ke yïn, yïn cï bï ber ba lɔ. Ku ba bɛ Nhialic ba bɛ la yɔ̈ɔ̈k ɛn, bɛ rɛn bɛ cä la piny, ku ba bɛ la luui apiɛth. Or ba Nhialic ba yɔ̈ɔ̈k ku lueel ëlä, päl akärɛcä, aliu, acï rɔt be looi. Ee kë cï Bible acï lueel arëët. Alueel päl atɔ̈ manë ke yïn ŋoot ke yïn pïïr. Yen awuut ke Bɛ̈nydït, päl atɔ̈ manë. Nhialic de paan nhial apäl yïn manë. Ana cä rɛɛc ca looi, të cïn rɛɛc looi, ke yïn bär Nhialic nɔm. Acïn kë cï Nhialic de paan nhial, acïn kë cï lëu bï päl yïn. Kë cï lëu bï päl yïn ë la liu. Ë cɔk aa raan cï cin thiäŋ riɛm, ke lueel bï puɔl. Atɔ̈ buŋ ë Yithaya, cök dït 1, cök thiin 18. Acïn rɛɛc cï lëu bï puɔl. Ku yïn lueel na cɔk raan acut, ë ke lueel ka bï waak, alɔ ka bï la pak. Abï ciɛ̈r manë alan ɣer, abï ciɛ̈r wul. Nhialic de paan nhial acɔl yïn ku acɔl ɛn. Ë manë. Acïn thaa dɛ̈ ben raan bɛ cɔɔl. Ë kënë ë thaa cïn Nhialic piɔ̈u kai në mɛnh raan. Ku ye nhiaar bï mɛnh raan bɛ piɔ̈u wel. Ku ba bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Ku abï bï päl kärɛcku. Abï päl kärɛcku. Wɔɔk raan ëbɛ̈n anyic kärɛcden cï looi. Ku raan ëbɛ̈n anyic. Ɛn ayak, na Nhialic kën apäl kärɛckä, ë dï ca wɛ̈t Nhialic ë ca lueel ëköölë. So anyiɛc Nhialic de paan nhial ë kɔc päl kärac. Wɛ̈t Nhialic ë dï ca lueel yeköölë. Ku ë dï ca laar bï yeköölë. Ku ë dï kën lɔ anɔm yeköölë. So anyiɛc man ade ke Nhialic ë kɔc päl kärɛcken. Duɔ̈n jam ku lueel ka nɔŋ rɛɛc dït ca looi, ku ka cï Nhialic acï bï päl a. Ku duɔ̈n cath rɛɛc yic a long time, ku lueel la an bï lɔ nɔŋ Nhialic miäköl. Can miäköl akën yen yïn. Miäköl akën yen ayak, ku ka kën yen raan dɛ̈. En ke ke yen Nhialic de paan nhial aye lɛ̈k wɔɔk. Aca kööl ë tïŋ ke ke yen. Ë kööl ë yen yïn. Ku dɔc nhiɔl tu, ku dɔc bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Acan ŋö? Aluel piny nɔm ë jac, ë luk, ku luk ke kënë nhial. Cïn Wën de raan, aluel ke wɛl moth acï lööm në yecin, ku ka bï cuat piny ë piny nɔm abuk tïŋ. Acan aluel piny nɔm ë luɔ, ku luɔ cïn luɔ ë luɔ rac. So aluel tem abɔ̈. Malaika ke ka bï bɛ̈n miäk, ku ka bï bï tem. Ku na bï bï tem, ke ka bï tem kɔc piɛth, ke ka bï ke jɔr. Cï man cïn wek ke piŋ, malaika tuŋ abï koth pan nhial, ku kɔc ke Nhialic abï ke jɔr. But kɔc bï döŋ, ë tem abï lɔ̈k, ke kɔc cï döŋ piny kä, tem abɔ̈. ku ke tem rac, ku ke buk tïŋ, ë thuɔɔu, ë thon rac. Yecu Kritho a kɔc piɔ̈u, but alueel my enemies, kɔc ciën ka tɛɛr. Cïman yɔŋ kɔc ka tɛɛr yïn, ku ka yɔŋ ɛn, ku më döök, ku më löök, ku më riir ka liric, a tɛɛr kënë yïn, ku ka yɔŋ yïn, ë kënë amɛn Nhialic. Ku lueel bï guɔ̈ɔ̈r. Ana lak tïŋ miäk ke nɔŋ kärɛc loi röt piny, ku we daai pan nhial, we cï piɔ̈ɔ̈th bï riääk. Can guöm, gum wɔk ëmanë, acie mafrud bï kɔc gum. But wɔ gum ë kecin. Ate cï Nhialic në pan nhial ë luel päl keek. Luel ka bak, ka kuɔn abak guɔ̈ɔ̈r. So guur abu jäl tïŋ ëmanë. Yen ke kënë. Aluel abɛ̈i wɛldu bei, ku tëmë. Aluel akööl de tëm ë bɛ̈n, ku piny ë luɔɔ. So cï piny cï luɔɔ ŋö? Piny ë luɔɔ rɛɛc. Nhialic de pan nhial ë yïn ku ɛn ë wɔ yɔ̈ɔ̈k ë buk jäl rɛɛc yic. Acan rɛɛc ë luɔɔ rac. Ku na, ku luɔɔ rac ë kɔc laar many aber. Ku luɔɔ rac ayen Nhialic de pan nhial ayen kɔc nɔ̈k. Acï piɔ̈u miɛr, ku ke kɔc pääk kenë Nhialic. Ayen luɔi piɛth, wa wut ke Bɛ̈nydït. Raan ëbɛ̈n akɔɔr bï këpiɛth looi. Raan ëbɛ̈n akɔɔr bï këpiɛth looi, but jɔŋ rac aɣɛ̈ɛ̈t kenë kɔc. Yen ke kɔc anɔŋ ka ye ke tuɔm kɔc nhïïm, acan bï kɔc bï rɛɛc looi. Ku aye Nhialic aye lueel, na cɔl ke ɛn piɔ̈ɔ̈th kuɔn yiic, ke aba ke la cou. Ë jɔŋ, ku wala ke jakä, aba ke la cou. Ku ka bï yen piɔ̈n jöt, ku ka bï yen nɔm jöt, ku ka bï yen tiëu jöt, ku ka bï yen wei jöt. Tɛ̈n ë Nhialic de pan nhial lueel kë tɔ̈ raan piɔ̈u, yen ke bɛ̈n bei raan thok. Ana ye raan piŋ ke lɛ̈r, ku ke män, raan bï lar abac, ku abï maan abac, ku ka bï la luɔi, jak abac, ku ka bï, ŋadï, abï monydu la jɔr, ku ka bï tiŋdu la jɔr, ku ka bï ke ka ke looi, ke kɔckä. Ë ke bɛ̈n bei ke piɔ̈ɔ̈th. Ë ke tɔ̈ ke piɔ̈ɔ̈th, yen ke bɛ̈n bei ë ke thook. Ë luɔi rɛɛc atɔ̈ piɔ̈uwic, ku ye ŋa ke tɔ̈ piɔ̈uwic? Ë yen ë jɔŋ rac. Ku ë yen ke kɔc riny Nhialic, acï lëu bï luɔɔ piɛth. Mɛnh raan ë luɔɔ të cïn Yecua, du luɛk cï cɔɔl ë piɔ̈nde yic, ë ka bï yen bï waar, abï waar. Tɔŋ ë dhiac ke tɔ̈, but ë tɔŋ cï tiaam. Ku yïn aye lëu, aye lëu. Yïn a wun Bɛ̈nydït. Ë tɔŋ cï tiaam, ku ke tɔŋ ba lëu. Ku abï Nhialic abï yiɛ̈n. Ku yïn bï la cieŋ kenë Nhialic, athɛɛr ku athɛɛr wadä. Ku aye jäl lueel kɔc rɛɛc, kë bï rɔt looi nɔŋ keek yen ke ke jäl bɛ̈n tënë. Aca piŋ nhial lueel ake wɛl moth acï cuar piny. Ë ke nhial ŋadï gööl ëlä, ë kërë tem. Aluel aku bɔ̈ malaika de bei, luaŋ de pan nhial, ke muk wɛl moth ëya. So malaika ye bɛ̈n ke muk wɛl moth. Aluel ago malaika de go bɛ̈n bei tëde kän de köc, ke nɔŋ riɛɛr në mac. So anɔŋ malaika ke cak piŋ ke rou. Malaika tök ë ye riɛɛr de mac, ku malaika tök amuk wɛl moth ë yecin. Aluel aku cɔɔl ke nɔŋ wɛl moth në rötdït. Yen malaika në cï ye riɛɛr mac, aluel yen ka cɔl malaika muk wɛl moth cɔl röt dït jiɛɛm. Ye bɛ̈i wɛl moth, ye bɛ̈i wɛl mothdu bei. Ku tɛ̈më nɔl de abiɛi de tiɔp nɔm. So, yeŋö kë tem? Akɔc, akɔc. Akɔc. Ku ka cie tem piɛth. Ë tem rac. Ë tem nɔŋ ë thuɔɔu. Nhialic de pan nhial, cï raan kɔɔr bï nɔ̈k, ku acï raan kɔɔr bï thou. Yen ka yen ë lueel ëmënë, ë bäk ke nɔŋ ɛn. Bäk ke nɔŋ ɛn, ku week, we bäk ke waak, we bäk ke päl kärɛckuɔn, ku we bäk ke nyuɔ̈th dhëldiɛ̈, ku we bäk ke piööc në piɔ̈n Awa. Ke kɔɔr Awa kä, ku ba kuany cök, ku ba looi. Yen ke ke lueel Yecu Kërtho manë. Rɛɛc cï man can ë lueel, acïn kë piɛth lui mɛnh raan, ë la tuɔl ke ye luɔk rac. Ë la tuɔl ke ye luɔk rac. Ku ja kɔɔr bï ke cɔu kɔc piɔ̈th. Can ke kac kɔc yen luɔk rac. Ku cöl ë wën ë Nhialic ë piɔ̈th kuɔ yiic. Yen ke wɔ bï yen luɔk piɛth. Yen ke ke ye Nhialic lueel. Ku ka cï raan ye rɛɛc. Raan ye rɛɛc lë, acan cï bɛ̈n ë nɔŋ en aliu. Kɔn bɛ̈n ë nɔŋ en. Na jël bï rɛɛc, ke yïn la kɔc cï nɔm miäk. Ku lueel ë Nhialic, ku na ɣɔn ca yï cɔɔl. Ku lueel bär kuɔny ɛn, bär lɛ̈k aa dhëldu, bär lɛ̈k aa piɔ̈n Awa, bär kuɔny ɛn. Riɛɛr de jɔk aca lëu. Ee yïn ke riɛɛr de jɔk lëu. Bär yen aa riɛɛr, yen ee riɛɛr ban ke kaka looi. O, ke yïn, yïn acï cööt. But akɔɔr bï ja kɔn cööt. Ku ka kɔɔr bï jäl kɔn cööt ë piɔ̈ndu ëbɛ̈n. Ku Nhialic de pan nhial abï kony. Ku ka bï bɛ̈ɛ̈i bei. Nɔŋ töŋ ye rɛɛc ku cï päl wei, amen. Ee cïn tök, ee cïn tök. Yen ë tïŋ, cïn tök. Ku Yecu anyic themda. Yecu ë themda nyic cök dhal wɔɔk, ee ya biökda gut kööl bɔ̈. Kɛn tïŋ. Anɔŋ kɔc themkë, ku kɔc rec. But an jam kënë kɔc rec. Kɔn bɛ̈n, ku kɔn cɔɔl, ku acï bï rɛɛc. Acï yïn bï rɛɛc, awut ke Bɛ̈nydït. Acan kë bï bɛ̈n ë kööl ciëën, ee kërac arëët. Ee kërac arëët, rap, kɔc ke tem ke. Tem aloi rɔt. Ya malaika ëmënë, Yecu Kërtho atem, ku malaika dɛ̈ ë yɔ̈ɔ̈k ya bï tem. Ku jɔlkï kënë piŋ, tën ye ɣɛndu nuan kënë, but ë thok, ë thok, të yen ye lueel thïn. Ajam lë, go malaika, go wɛlde cuat piny, ku tem abïny de tiɔp nɔm. So, abïny akuɔ̈c man yen abiɛi, ku man yen abïny. Aye thoŋ Lëŋgëlith cɔl grapes. Ku ka ye thoŋ Padaŋ cɔl inɛp. Ee ŋadï dä, agak tënë paan kɔ̈k ɣer ku ɣön juëc yen grapes. Aliu panda. But ai tɛk din kë cɔl abiɛi. So yen, aluel, ku cuɛt ke në këde nhiɛɛcic, nhiɛɛcic. So, ee kënë aba luel, can ɛn aya nhiaar, ba këde, ba luɔi, mɛndi, ba luel acan bï rɔt piŋ apiɛth. Piny de Israel, nɔŋ wɔk wäär paan ë Jiëŋ, wɔ nɔŋ kë cɔl doŋ, ku doŋ ayen wɔ rap tääu thïn. Or alëu ben aŋadï, thɔu, thɔn, mɛnh thɔu. lëu bï tääu thïn, ku jɔl ya gur, ku jɔl ya gur. Can bï rɔt looi ke ye powder, bï rɔt nhiai, bï rɔt nhiai. So wun nɔŋ mïth ke Israel, döŋ ë liu nɔŋ keek, but aake nɔŋ kë dïït cï rɔt looi cï man ŋadï, cï man adhuɔ̈ŋ, cï man wɛl. Ë ye ya kë dïït ë mudawar ëlä. Acï ye kë cuëëc, aye kë cuëëc apiɛth. Ku tɛ̈ɛ̈u ke grapes thïn. Jäl ciɛ̈r man a jäl ku nyin dan ë thɔu cï kuek, ku jäl tääu thïn. Ku jäl nhiai, ku jäl ya riit, acan bï miöör bï bɛ̈n bei. Ënɔŋ wɔɔk, ayeku dom, ayeku gur, ayeku looi ke ye ŋadï. Ayeku ɣɔ̈l. Ayeku ɣɔ̈l. But keek, kë yekë looi, aye grapes, aye na biɛi, ayekë tääu ë kë nhiɛɛc. Na cï ye tääu thïn, ke ka jäl kë cït adit, ajäl bɛ tääu kë cït adit, ku jäl bɛ yiɛ̈n thok tiim, jäl tiim bɛ tääu, alɔ bï lɔ bï lɔŋ, ku lekë bï lɔŋ, ku jäl ajɔŋ köör thiin, thɔrɔn thiin, jäl deer nɔm, aköl kɔ̈k ë ya kɔc. Ku jël kɔc jäl ke ya yuic, jël ke röt ya yuic, ka jiɛn nhiai, jiɛn nhiai, alɔ bï ŋadï bï bɛ̈n bei thïn. Juice. Bï juice bï bɛ̈n bei thïn, bï pïu ken ke bï bɛ̈n bei thïn, pïu pɛɛc ken ke. Ku kek a yen ke ke miääu looi, ku kek a ye ke ke de ɣɔn, ke ye miääu. So, kënë, yen ka lueel Nhialic, ë ben ke kɔc rɛɛc ke bï ke cuat thïn. Ku bï ke jäl nhiac yiic, ke jäl nhiac yiic. Ya tïŋ, ënë ke thon lueel Nhialic, ënɔŋ kɔc reec Nhialic. Ku nɔŋ kɔc cï cin ë lɛc lööm. Ku nɔŋ kɔc cï rin ke lɛc lööm në nïïmken thok. Ku nɔŋ kɔc cï cin de lɛc lööm në ciɛɛŋken. Ku kɔc lɛc door. Ke kɔckä, ku jɔl aa kɔc reec Nhialic, tëden reec ke Nhialic thïn. Ëkööl abï bɛ̈n, ku aluel abï ke tääu ë ye kënë yic. Na ye thoŋden ë Jiëŋ, ka luel atɛ̈ɛ̈u ke döŋ, ku jäl ke guɔ̈r nhïïm döŋ. Ana ye yen ke mïth ke Israel, ka jɔ ke jäl nhiai, aye ke jäl nhiac, aye ke jäl nhiac, ye ke nhiac alueel. Ku ka ke thɔ̈ŋ grapes. Okay. Yeŋö kënë, ee kënë, cï raan kɔɔr en. Raan kɔɔr en ë la liu. Acï kɔɔr ku aca kɔɔr. Ku acï kɔɔr buk ya regret mi abï luel, wo, na nyiɛɛi yedï ca kënë looi, ku na nyiɛɛi yedï kën kënë looi, ku kedï kën. No, duɔ̈n looi. Acan ëmanë, ënë ke thaa cï yen wä. Wala buk la kɔɔr ë käkuɔn ke piny nɔm, wala buk la cath ë ka ke piny nɔm yiic, ku lɔ ku gääu, ku lɔ ku kënë looi, ku le wä yök tëde gääu. Rɛɛcë. So Nhialic de pan nhial ë serious. Kɔc abï thou. Kɔc abï thou. Kɔc reec Nhialic. Yen kënë, abï jäl kueen ku ayɔ abï jäl lɔ wä nhïïm apiɛth. Aluela ku cuɛtkë në këde nhiɛɛcic, cuɛtkë në këde nhiɛɛcic, këdïït de nhiɛɛc de pïu ka biɛi. Kë bï ke ya nhiaac, ku na nhiɛɛc keek, ke ku ya biɛi ënë pïu ka, ku ya biɛi ënë. Ye grapes, ke grapes lɔ bï jäl ya piäu nyin. Can ake nhiaac, ake nhiaac ku juice ë bɛ̈n bei thïn. Yen ke cɔɔk lueel Nhialic ëtënë aya. Ke bï rɔ looi ënɔŋ kɔc reec Nhialic. Aluela go la nhiaac, aluela go la nhiaac bï yï në baai thok. Aluela go la nhiaac bï yï në baai thok. Yeŋö kënë? Ake kɔc ke nhiac. Reec Nhialic, ake luela ka ke la nhiaac bï yï në baai thok. Aluel ago riɛm bɛ̈n bei në këde nhiɛɛc yic. Ca tïŋ? So kë nhiɛɛc ke, aluel ago riɛm go bɛ̈n bei. Acï ber ya grapes, acï ber ya abiɛi, acï ber ya inɛp. Ai kɔc cïmën, aluel ago riɛm go bɛ̈n bei. Ku tiɛŋkë riɛm, aluel abï kueer mel këde. Aluel ago riɛm bɛ̈n bei në këde nhiɛɛc yic. Aluel ago riɛm cop abï pek ajöŋköör thok. Aluel athiëëŋ piny agut mel ke 200. So mel 200, na lömku panda, cïmën pan Juba, agut cï ba la Bor, luel yen ke të wɛ̈ɛ̈r riɛm aya. So kënë, ee kë cï Nhialic lueel, ca ya ke lueel en. Ku Nhialic de paan nhial alueel kë cï bɛ̈n bei athok ë rɔt dhiɛl. Alueel ka cï la dhuk ke kën lɔnde looi. Ku alueel ɛn ke yiic, ka ya ke lueel, ya ke ke piŋ. So Nhialic, ku cie kënë lueel, ka bï rɔt looi, ka bï rɔt looi. Ku abï rɔt looi nɔŋ mïth ke Israel. Acan keek kööl ciëën ë këden arëët, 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 ka wär këriëëc ëbɛ̈n. But kɔc ke piny nɔm abï tɔ̈ thïn ya. Kɔc ke piny nɔm reec Nhialic abï döŋ, ku ka bï dhiac ke ke gum ya. Abï thou. Yecu Kërtho ye riɛɛr awut ke Bɛ̈nydït. Acï buŋ Daniel cök dït ë 7. I think cök thiin 15. Ku ka cuk piŋ yadë ë buŋ Messiah. Ee yen riɛɛr në kuat ëbɛ̈n, ku në thok ëbɛ̈n, ku në juöör ëbɛ̈n, ee yen riɛɛr. Ee yen authority, ku ke yen power. So yen na cï jam, ku cï piŋ thok, ke yen anɔŋ riɛɛr ben kë looi bï looi. Acït man ke Malek tɔ̈ tënë, Malek ke bɛ̈i ke la Arab, Malek ke yï Kuwait, ku yï Malek ke Saudia, ku yï Malek ke Amarat, ku yï the Amarat al Arabia, ku jɔl a Malek ke Bahrain. Aya anyic kek. Malek atɔ̈ tɛ̈n. Paan la Arab ë thiäŋ kenë Malek. Ku ke la Arab kä, aluel Malek këda, ka piŋ raan ë yic apiɛth. Ku le looi. Acan acï ye looi, ke yïn thou. Or kïn tɛ̈ɛ̈u sijinic. Në ŋö? Acan yen anɔŋ riɛɛr. Anɔŋ riɛɛr, lëu ben kë lëu bï luɔi raan, alëu bï looi. Ai mïth ke Nhialic, ke ka cï lëu bï ke lëu. Man ɣɔn yen Malek, acït Nebukadnezar. Ɣɔn yen yï Mecek ya Abednego ku yï de ŋadï, yen ke yɔ̈ɔ̈k lueel, yeŋa bï we kony? Malek aye piŋ thok. Malek anɔŋ riɛɛr. Yecu Kërtho ë Malek. Yecu Kërtho ë Bɛ̈ny. Yeshua al-Mashiach ë Bɛ̈ny. Ku ke Malek. Ku ka nɔŋ riɛɛr. Ku akɔɔr bï piŋ thok. Awut ke Bɛ̈nydït, anɔŋ riɛɛr ku ka kɔɔr bï piŋ thok. Kɔc ke piny nɔm, anɔŋ kë tɔ̈ nɔŋ kɔc ke piny nɔm. Raan rac yen ka kɔɔr bï ya piŋ thok, ku bï kɔc riɔ̈ɔ̈c yen. Raan rac ku bï man ë kɔc aa riɔ̈ɔ̈c ku tɛŋ kɔc röt nhial ku looi kë kɔɔr ëmanë. Ana ye raan piɛth ku bï ku thii kɔc, but the same thing, bï thiëëc kɔc bï looi ke cï raan looi yen. But ye kë yïn dï piɛth. Ye raan piɛth yen ba luɔ̈i, yen piɛth bï piŋ thok ku luui, ka ye raan rac. Yen kɔc riɔ̈ɔ̈c. Yecu Kritho ë both. Yecu Kritho atɔ̈ ëmanë, ë bɛ̈n ɣɔn kë ya luaak, ku ë bɛ̈n kë ye kɔc wei cök, ye kɔc waak cök, ku ye kɔc luɔ̈i ke piɛth. Ku ka ŋoot ëmanë, ke ye kɔc kony, ku ë wëlkë, ai wëlkë athiɛɛi, ku ka cï piŋ. But alueel bï la bɛ̈n. Ku na le bɛ̈n ë door ku bï kuum, alueel ke bï kuum ë with iron rod. So, a wut ke Bɛ̈nydït, yeku Nhialicda, yeku piŋ thok. Kööl ciëën abɔ̈. Pinynhom aluk. Ku ke wël lueel ke tënë ka. Ka lueel ke tënë ka, akë röt looi. Acan buŋ nyuɔɔth, akë rɔt gɔl. Ake yï kɔc kënë, ake buɔt ku 1,000 or 144,000. Aŋoot that wa kën ke dhïth. But kɔc aa lëk keek. Wɔ kɔc cï ke dhïth manë, wɔ kɔc tɔ̈ manë, kënë akɔɔr ku buk piŋ. Ku akɔɔr buk ya lɛc generation, ku lec generation, ku lec generation, a good generation, bene kënë ben rɔt looi. Na bï rɔt looi generation da, ke yen ke ke ler wɔ ye bï. Na bï rɔt looi generation da bï bɛ bɛ̈n, okay, ke ke buk dhiac, ke lëk ku keek, ku bï generation bï bɛ la lɛc generation da. Awut ke Bɛ̈nydït, Nhialic de pan nhial, acïn kërɛɛc ye lɛ̈k yïn, ku acïn kërɛɛc ye lɛ̈k ɣa. Acït man mɛnhdu, acïn kërɛɛc ye lɛ̈k mɛnhdu. Ku acïn kërɛɛc ye kɔɔr ba luɔ̈i mɛnhdu. Yen ke cɔɔk ke Nhialic. Acïn kërɛɛc ye kɔɔr ba luɔ̈i yïn, ku acïn kërɛɛc ye kɔɔr ba luɔ̈i ɣa. But dunku piathde, dunku löm ke ye nyïïl. Piathde piɔ̈nde, dunku löm ke ye weakness. Dunku löm ke ye kunyika. Dunku löm ke ye raan, dunku löm ke ye pial ë yic. Dunku löm wɔ ya. Cause arër. Yecu arër, arër, arër. Acïn kë wär en pan nhial, ku acïn kë wär ë pan piny. Raan piɛth, yen wë wël ke gam. Raan ë ye luɔi ke piɛth, yen ye nhiaar, yen ye lɔ̈ŋ. Ë lɔ̈ŋ ë yen, bï Nhialic bï piathde ya juakic. Kɔc rac, acï Nhialic de pan nhial, acï lɛ̈k wɔɔk, alueel ëlä, ë buk dhiac ke wɔ ye lɔ̈ŋ keek, ku buk dhiac ke yeku ke päl kärac. But acuk ke bï lëu ë wël. Nhialic de pan nhial yen ke bï ke wel. Yïn tik ku ye piɔ̈u naŋ ba monydu wel ye köölë, yïn dun rɔt nuan. Ku yïn moc na ye piɔ̈u ba naŋ ba tiŋdu wel, ke yïn dun rɔt nuan. Can anɔŋ ka tɔ̈ ë ɣëët kenë kɔc ë lɔŋ thïn, ku ke Nhialic de pan nhial yen ke ke lëu. Aye cuɔ yen ke ke lëu. Yen akɔɔr bï ya lɔ̈ŋ. Mɛnh raan acï lëu bï rɔt wel ëtök. Ë thɛm ɣɔn ba rɔt wel go nuan. Can anɔŋ ka ye ɣëët kenë kɔc. Kun ka kucu keek, ë ka cï ke lëu. Wa wut ke Bɛ̈nydït. So yen akɔɔr bï ya tɔ̈ ke wɔ ler piɔ̈ɔ̈th. Again, in summary, ë thökda ke wɔ cï bɛ̈n ë thökda. Nhialic de pan nhial, guöm kɔc ke Nhialic abï gum. Ku guömë akɔɔr liɛɛr ë piɔ̈u, kɔɔr endurance, ku ka kɔɔr ŋadï, kɔc abï gum, ku ku guɔ̈m akɔɔr liɛɛr ë piɔ̈u. Kɔɔr wël, löŋ ke Nhialic bï ke muk. Kɔɔr bï löŋ ke Nhialic bï ke muk. Yen ka advice ye Nhialic de paan nhial ye lɛ̈k wɔɔk. Ye advice ye Nhialic de paan nhial ye lueel, alueel kɔc ke Nhialic abï naŋ guɔ̈m, ku ka bï thou, ku abï ke nɔ̈k. But të thiëëi ënɔŋ kɔc ye thou në Kërtho yic. Ke kɔckë, abï naŋ lɔ̈ŋ në kööl ciëën, abï naŋ lɔ̈ŋ në ŋö? Në kë yen luɔi piɛthden yen ke kuany cök. Ku kënë akɔɔr liɛɛr ë piɔ̈u. Akɔɔr liɛɛr ë piɔ̈u ku ka kɔɔr bï löŋ ke Nhialic bï ke kuany yiic. Löŋ ke Nhialic bï ke kuany yiic. Ku wɔ bï ke thiëëi. Wɔ bï ke thiëëi të yen wɔ löŋ ke Nhialic yen wɔ ke kuany yiic. Kɔc ë gum aye ke thiëëi. Duɔ̈kkë löm ke ye ciɛlic. Guɔ̈m yïn gum në Kërtho yic acie ciɛlic. Anɔŋ yic ariɔp, anɔŋ yic ariɔp awut ke Bɛ̈nydït. So today, na guɔ̈më, don't give up. Dunë cin tɛŋ nhial, ku luel lɛ ɛn, an cï jäl, aca be lëu. Ku dunë Nhialic, dunë lui blame, can kɔc aa tɔ̈ tɔŋ. Tɔŋ, ee kë yen raan kɔ̈ɔ̈c, ee yen raan thɔ̈n në riɛɛr. Riɛɛrdun cï yen yïn. Dunë bindhu cök ke jiëpic. Ku dunë tɔŋdu cök ke jiëpic. Dunë köndu cök ke jiëpic. Ku luel ba tiam. Ke kënë acï rɔt lëu. Të le rin tɔŋ. Ba ke kaka, ba ke cuɔɔk ke bonic. Ku luel yïn la tɔŋ, ke yïn cï la tiam. Nhialic ë wɔ ye riɛɛr, ku riɛɛrde ë wɛ̈tde, wɛ̈tde Nhialic. Wɛ̈tde Nhialic buk ya lɛ̈k jɔŋrac, ku buk ya lɛ̈k kɔc. Yen ke riɛɛrda. Jɔŋrac, thɔ̈rde acie fair. Thɔ̈rde arac. Ë rɔt thiaan, ku ke cï kɔc cï lɛ̈k. Ku anɔŋ wiɛth ye ke muɔc ë kɔc nhïïm. Bï wiɛth bï jäl muɔc yï nɔm, bï muɔc yï nɔm. Yïn ya riɔ̈c, yɔŋ yïn raan ë puɔl, yɔŋ cïn këdu la guɔ̈ɔ̈r, ë wiɛth kënë. Yɔŋ yan jäl bɛ̈i la, alɔ ɣɛn man ë dhatu, alɔ ɣɛn en cï kɔɔr ba bɛ pïïr, ë wiɛth kënë. Yïn ë mɛnh, yïn ë mɛnh cïn kony, ku acïn kë ba lëu, ë wiɛth kënë. Ke wiɛthkë, aluel Nhialic buk ke ya jɔc. Ke ka wiɛth bɛ̈n ë mɛnh raan nɔm, ku yen ke tɔŋ ë jɔk kënë, ku yen ke ke ye lëu wɔɔk, ku ka lëu ku week ë thaa thok ëbɛ̈n. Ana de kënë arɛ̈ɛ̈r ë yï tök, ke ka nɔŋ ke bɛ̈n ë yï nɔm. Ka thɛɛr cï rɔt looi, ala bɛ̈n ë yï nɔm. Yöŋ ke lɔ ke bɛ̈i, ee yen ë jɔk. Ee spirit tɔ̈ yï guɔ̈p, yen ke ke la bɛ̈i. Cän bï dhuɔ̈k ë rɛ̈ɛ̈cic, ë ŋadï, ë ɣöökic. Dunë ke gam. Yïn cï yen riɛɛr bïn ke wiɛth ke rɛ̈ɛ̈c ya jai. Ku riɛɛr cï yen yïn ë wɛ̈t Nhialic. Ke bɛ̈n jɔŋrac, ku luel yöŋ yïn raan ë puɔl, ku acï luɔi kërɛɛc, ke luel jɔŋrac jäl, luel Nhialic buk kɔc aa päl kërɛɛcken. Kënë tïŋ. Wala nyuur. Ku na ber ba la bɛ̈n, ke bɛr dhiac ke lɛ yen ë wɛ̈t Nhialic. Yen ke tɔŋda. Tɔŋda acie ŋadï, acie dhaŋ. Adhaŋ lööm ku ba raan nɔ̈k acie tɔŋda. Ba raan maŋ nɔm acie tɔŋda. Ba raan ba lar acie tɔŋda. Ba raan la luɔi jɔk acie tɔŋda. Ba raan la guɛɛl acie tɔŋda. Acie tɔŋda wɔ Kërthiano. Tɔŋda yen ke kë ca piny. Ë tɔŋ jɔk, ku aye looi wiɛth. Ku alë bï bɛ̈i raanda. Ë kënë ë guɔ̈m. Gum gum kë ye lɛ̈k. Kë ye raan dɛ̈ ye lɛ̈k, acï lar ke gum ku päl. Because lɛ̈rë acïn kë bï luɔ̈i. Anɔŋ kɔc cï ke lar, alɔ ke piny nɔm thiöŋ, ku Nhialic de paan nhial, yen ka yen kɔc dhuk nɔŋ en. Ku luel apäl ɛn, päl ke karɛcken. Ku kony ɛn yïn Nhialic de paan nhial. Ba ke käkä ba ke guum apiɛth. Ba ke käkä ba ke guum apiɛth. Na luel en, ë ba tɔŋ ba dhuk nɔm, tɔŋdu ba dhuk nɔm, kïn cï wël ke Nhialic aca ke rɛɛc. Ku wiɛnh nhiɛɛr jɔkë, yen ka ca la gam. Ku yïn la lööny adhuɔmic. Yïn lɔ raan a lɔ nɔ̈k. Aye miäk köl, be raan dɛ̈ jɔl, kïn be raan dɛ̈ bɛ̈r la nɔ̈k. O, ke yïn, yen ke lëu cïn jɔk ke lëu. Ku kënë acuk kɔɔr, acuk kɔɔr, wa wut ke Bɛ̈nydït. Hallelujah. Praise the Lord. Yen ke ke bï jäl kënë wɔɔk. Kɔc ke Nhialic abï la paan nhial. Aye luɔi piɛthden ke kuany cök, ku abï yen lɔ̈ŋ. Ku kɔc rac, ke ka ne cï ke lueel ka bï ke guɔ̈ɔ̈r, ee kënë yak piŋ. Yaku tolden, tolden abï ya yïïr, tolden de leerden wei, abï ya yïïr aköl ku wakɔ̈u. Athɛɛr ku athɛɛr wadä. Tol nyuɔpden. Ku ka bï rɔt abï yen ya ë malaika piɛth nhïïm. Piath apiɛth. Rɛɛc arac. Wek ca ke dhuɔl lɛɛc wek kɔc cï piŋ. Acïn raan yeku gur, ku acïn raan yeku kuɔ̈c jam ë wɛ̈t Nhialic. Ë wɛ̈t Nhialic ka yeku laar biic. Ku acïn raan yeku jäl lueel ku lueel ayïn, ake yïn, aliu. Ayeku laar biic bï raan piŋ. Na nɔŋ këde nuan en, ke bï kënë ŋɛk kony. Na ye wɛ̈t Nhialic piŋ, ku lɔ piɔ̈u riääk, yöŋ yen ayak kënë lueel ayak aca ber woi, ke yïn dunë loi kënë. Ë jɔk yen ka kɔɔr bï nyaai ayak cök. Ku jɔk yen ka kɔɔr bï nyaai Mary cök. Jɔk yen ka kɔɔr bï nyaai Daniel cök. Dunë loi. Ee na ye ayak, cï kɔ̈ɔ̈c, cï wɛ̈t Nhialic cï lueel, ku ye la jam kɔ̈k. Okay, malec. Ba na ye wɛ̈t Nhialic cï man në can ë kueen, ku kääc thïn, aya nhiaar arëët. Abï Nhialic de paan nhial, wek yen piɔ̈ɔ̈th dɔ̈ɔ̈r, ba ya piŋ apiɛth. Ku cï rɔt bï kuɔc ala piŋ ënɔŋ week. Because anyiɛɛi ɛn ayak. Nɔŋ dhaman yɛn Bible kueen, ala piɔ̈u riääk. Luɛl yöŋ yen Nhialic cï kënë looi. Yöŋ yen Nhialic lɔ bï mïth ke Kenan alɔ bï ke nɔ̈k. Yöŋ yen Kenan acïn ke nɔ̈k. Ku ye lɔ bï mïth ke Israel abï ke lɔ yen piny. Yöŋ yen kɔc kɔ̈k nhiaar, ku ye kɔc kɔ̈k maan. Ala Bible ala thiëëk, ku ca ber kuën. Yöŋ kë ca nyaai Bible cök ë jɔk. Yen ke nyiɛɛi ɛn Bible cök, nɔŋ kë cï la tuɔm anɔm ku la gam. So wek, awut ke Bɛ̈nydït, dï ye ciën, në dï ye ciën, wɛ̈t de Nhialic ye lɛ̈k raan, ye raan la man piɔ̈u. Në de wɛ̈t Nhialic ye wala wel. Cause yen ke ke ye Nhialic kɔɔr. Wɛ̈t Nhialic ba wa wel piɔ̈ɔ̈th. Awut ke Bɛ̈nydït, na nɔŋ kë ca waan, ke Nhialic de paan nhial, abu jäl bɛ ŋadï, abu jäl, wa bï dhiac ke wɔ läŋ, can bï Nhialic de paan nhial bï wɔ kony. Bï ke wëlkë, bï ke ya cuɔm wɔ piɔ̈ɔ̈th, sorry, bï ke ya cuɔm wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku bu ya kɔ̈ɔ̈c thïn. Ɛn cï bï bɛ la tueŋ, an bï jäl a bɛ̈n ë cök dït 15. Na nɔŋ kë ca waan ë cök thiin 14, ka ba bɛ lueel briefly, të la ɛn bɛ̈n nhiaar. But ëmën aya lueel wɔɔk, wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Aca ke dhuɔl lɛɛc wek kɔc cï rëër të wënë, Nhialic de pan nhial kenë wek, lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ɣet nɔŋ yïn Baba Wun Yecu Kërtho, yïn dhuk wɔ lɛɛc në ke wël piɛthkun cïn ke wɔ wɛɛt Baba. Cïn wɔ nyuɔ̈th yöŋ bï rɔt looi në kööl ciëën. Bï kɔc piɛth bï lɔ nɔ̈k, ku bï kɔc rac bï lɔ nɔ̈k. Baba, cïn raan wɔɔk kɔɔr bï lɔ të rac. Wɔ kɔɔr bï lɔ të piɛth. Wɔ kɔɔr bï lɔ cieŋ kenë yïn, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Yïn thiëcku Baba, na nɔŋ ka ye wɔ mɛɛc wei në yï cök, ku ka cie kɔɔr buk bɛ̈n nɔŋ yïn, yïn thiëcku Bɛ̈nydït, yïn colku piɔ̈ɔ̈thkua ye. Ba wɔ bï kony yïn Yakoba. Ba ke ka cool ke ba ke nyaai në piɔ̈ɔ̈thkua ye. Ba tɔŋ piɛthda ba thɔ̈ɔ̈r yïn Yakoba. Ku buk yï kuany cök, wɔ cï lëu buk la tueŋ, ke wɔ la lööny adhuɔ̈mic. Ee yïn, yïn ke yï, yïn ke dhël, ku yïn ke yï, ku yïn ke pïïr. Ku yïn ke kɔɔr bï yï ya kuany cök. Yen Yecu Kërtho, ca lueel ɣɔn ku lueel ëlä, ë ba Awa ba thiëc, ku bï wɔ tuɔ̈c Jɔŋdït Lajik. Bï Jɔŋdït Lajik bï wɔ bï ya lɛ̈k ka ca ke lueel. Ku ke ka ca ke looi, ke bï wɔ ya lɛ̈k ka ca ke looi. Ke ka ca ke looi ke, ku buk ke nyic. Ku buk ya kuany cök, buk yïn ya biɔɔth. Ayeku nhiaar buk yï kuany cök ye kööl Baba. Awuutkun cï bɛ̈n, anhiaar ke bï yï kuany cök, yen ka bï ke Baba. Ku yen ke cökdiɛ̈. Ya nhiaar ba yï kuany cök yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Anyiɛɛi man adë ke yïn, yïn tɔ̈ kenë wɔɔk Bɛ̈nydït. But nyuɔ̈th rɔt wɔɔk ku nyuɔ̈th rɔt keek Baba. Nyuɔ̈th rɔt keek ku yen ke riɛɛr, ku cuɔm wëlku, cuɔm keek piɔ̈ɔ̈thken yiic. Ku thiëi keek yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Raan gäk agum ëmënë Baba. Ku tɔŋ acuk lëu të cïn yïn. Më döök, ku më löök, ku më riir ka liric, acïn wɔ ke tɔŋden lëu të cïn yïn, yïn Yakoba. Yen kony keek, ku kony ɛn, kony wɔɔk wɔdhia, wɔ kɔc tɛɛrkë, yïn Bɛ̈nydït. Akɔc tɛɛr kenë ka ke cuɔl yic Baba. Ku ayeku nyic, yïn bï wɔ kony. Ku ayeku nyic, abuk ke bɛ̈i në ɣɛɛric. Në kë cïn e lueel, yak ke bɛ̈i në ɣɛɛric, ke ka ye thiaan ë cuɔl yic Baba. Yïn ka bï wɔ kony, buk ke bɛ̈i në ɣɛɛric. Kuany awuutku Baba. Ka yï piɔ̈u, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, panda. Panda door yïn, yïn Bɛ̈nydït. Ku ka nyicku man adë ke yïn, yïn tɔ̈ kenë wɔɔk, Baba. Kony wɔɔk, adu enemy bɛ̈n, bï bɛ̈n nɔŋ wɔɔk panda. Ayeku waai në rin ke Yecu Kërtho. Ku yïn yeku thiëc Baba, ba wɔ gël. Ba wɔ gël, ba enemy, can wɔɔk, wɔ cie lɔ, ku buk kɔc la täŋ. Wɔ ye ke täŋ ë run, ë run, ë run, ku wɔ pɛ̈l kɔc. Baba, bɛ̈r piɔ̈u kai në paan Bor. Bɛ̈r piɔ̈u kai në wɔɔk yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ku bɛ̈r enemies kuɔ, bɛ̈r keek bɛ nyaai. Bɛ̈r ke nyaai. Kai piɔ̈u paan Junub ëbën. Kɔc ye enemy, ye ke la tuɔ̈ gu, bï gu tuɔ̈i, ku bï kɔc bï luɔi kärac. Bɛ̈i keek në ciɛɛŋdu yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Cɔl paan ë Junub cɔl dhuk yïn alɛɛc. Cɔl paan ë Junub door yïn. Cɔl paan ë kɔc ke Junub cɔl ke cä nhom yïn. Cɔl ke cä ye kë piɛth looi Baba. Ku yïn buk ya leec athɛɛr ku athɛɛr wadä. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Thank you, thank you, awut ke Bɛ̈nydït. Wek kɔc cï daai, ku wek kɔc cï piŋ. Nhialic de pan nhial abï we juak. Ku wɔ bɛ bï rɔm në kööl cï Nhialic juiir, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Thank you.